Jumpa lagi dengan saya Nix. Video kali ini, saya akan mengganti harddisk ke SSD dan mengupgrade RAM pada laptop Acer, dengan seri Aspire ES1132. Jika teman-teman punya laptop dengan seri yang sama, silahkan simak sampai habis video ini ya. Dan jangan lupa like dan subscribe. Pertama-tama, buka semua baut di bagian belakang seperti yang saya lakukan ini. Setelah baut sudah dibuka semua, tarik bagian menggunakan jari seperti yang saya lakukan ini. Maka penutup bagian tempat harddisk dan RAM akan terbuka. Dan ini tempat slot RAM-nya. RAM notebook ini, jenis DDR3 ya, jangan sampai salah beli. Dan ini tempat harddisknya. Selanjutnya, saya ganti harddisk menjadi SSD. Di sini ada 4 buah baut. Buka bautnya, lalu pasang kembali jika sudah mengganti ke SSD. Kali ini saya menggunakan SSD merek Midas Force 256GB jenis SATA. Ini bukan promosi ya. Setelah SSD terpasang, lalu pasang kembali penutup belakang dan semua bautnya. Oke, begitulah cara mengganti harddisk ke SSD, dan upgrade RAM pada notebook Acer, dengan seri Aspire ES1132. Mudah sekali kan? Semoga bermanfaat buat teman-teman yang ingin mengganti harddisk ke SSD dan upgrade RAM pada laptopnya. Jika ada pendapat dan pertanyaan, tuliskan di kolom komentar ya. Sekian dari saya, sampai jumpa kembali di video saya lainnya. Terima kasih sudah menonton video ini.